Is et dan nie bocksnachet, gell? Hey, is des dafür en Vatertagsausflug? Glangt des schon, wenn's en ganzen Tag umeinander zieht's? Mir ziehen diesmal net umeinander. Mir treffen uns beim Franzi daheim. Wieso daheim? Ja, mei, jetzt is halt nimmer alles so wie früher. Der Franzi braucht jetzt schon e angwarmtes Bier, der Toni muss alle 5 Minuten zum Bieseln und da muss aber schon gleich e Klo da sein, gell? Ja, und der Herbert, der vertragt überhaupt nix mehr. Ruckzuck is der bummvoll und dann kannst dich nirgends mehr mit ihm blicken lassen. Hauptsach, dir fehlt nix, gell? Mir nix fehlt? Ha, du bist gut. Mich hat's ja mal irgend erwischt. Ach so? Stell dir vor, ich hab kaum noch mehr en Durst. Du, nach 8:30 is bei mir Schluss. Kein Durst mehr. 8:30. Mei, des is ja e Katastrophe. Ja, sag ich doch. Ja, und was tust dann? Mei, dann muss man sich halt überwinden, weil, weißt schon, wo ein Wille, da ein Weg, gell? Also dann, servus. Dass grad du hoffentlich wieder en Weg heimfindst, gell? Ja, ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.